Mini Federico y Luca tienen que traer la exposición para mañana. Vas a mi casa y la hacemos. Está bien. Más tarde. Ya llegué. Pasa. Bueno, juguemos un poco y después hacemos la exposición. ¡Sí! ¡Sí! ¡Gol! Bueno, comamos algo y después hacemos la exposición. Ok. 2 horas después. ¿Y la exposición? Ya, solo una partida de Roblox y la hacemos. Mira, un tralalero tralala. Yo tengo un chimpancín y para mí. Al día siguiente. Bueno, es el turno del equipo de Mini Federico y Luca. ¡La exposición! Pues tienen 0 los dos. Bueno, al menos nos divertimos.